Þetta hófst ekki hjá okkur núna, þráttir góð allu og þarna í þriðja leikluta. Nei, þetta var ekki nóg, við börnast ekki nóg til að ná að klára þetta. Þær voru bara góðar í dag og við vorum bara ekki með námikla barndu. Nei. Þær ná mörgum frákustum og öllum lausum boltum og bara þar munurinn. Það var náttúrulega svakaleg sókn þarna hjá þeim í þriðja leikluta þetta ég. Það náttúrulega erfitt að stíga út í svæði en það ekki að ná fjóru sóknarfrákustum röð lengi. Þið getur huggað ykkur það að þriðja sæti ykkar Grindavík var að tapa stórt fyrir Keflavík þannig. Ok, þannig að það flott við